Frigo Camelo. Frigo Camelo. Widih, lihat teman-teman. Wow, ada mainan hewan berlumpur. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulkan semuanya. Di sini sudah ada tempatnya. Wah, hewan apa ini? Keren sekali. Ini sangat besar teman-teman. Wow, ini singa sepertinya. Wih, apa ini? Satu lagi teman-teman. Oke, ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpur. Wow, hewan apa ini? Seekor ayam. Keren sekali. Wadidaw, seekor harimau. Gokil teman-teman. Ini domba. Meh. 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 Gokil. Selanjutnya yang ini. Seekor sapi. Mantap sekali. Wadidaw, seekor panda. Wow, lucu sekali teman-teman. Widih, seekor siput. I'm a happy little snail, traveling down the mossy trail, with my cozy house upon my back. I'm never ever going. Wah, mantap. Jerapah. Lehernya panjang sekali. Ini seekor singa. Widih, ada orang utan. Wow, gokil sih. Widih, ini namanya belalang. Oh, what a beautiful day to take to the sky. I'm spreading my wings and I'm learning to fly. Wah, ini sangat besar. Kita
Kita cuci dulu ya teman-teman. Wow, seekor buaya, sang predator air. Bombardiro, bombardiro, crocodilo. Bombardiro, bombardiro, crocodilo. Bombardiro. Widih, ini beruang. Mantap. Badak bercula dua. Seekor ikan. Kepiting tapak kuda. Splish splash, singing in the sun, swimming all day, having fun. I am the happiest crab. Seekor rusa. Kecil sekali teman-teman. Ini kerbau. Wow, palutor. Ada bebek. Ada juga ular. Seekor katak. Teman-teman, lihat mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Bye-bye.